Jadi banyak nang betakun Guru Yanur ai, mana afdalnya jar, baakikah lawan bakurban, itu lain masalah. Beda waktu. Nah, bakurban itu pabila kita baduit, bila kita toh, pabilanya kita hidup bulan hari apa, Idul Adha, pas hari raya haji dan tasyrik, duit ada, nah sunat muakkad kita bakurban. Kalau baakikah itu lain pulang. Baakikah ni pabila ada baduit, baakikah, balum baakikah, atau anak kita balum baakikah, bila ada duit, baakikah. Ada harus pabila, mun mandahuluakan misalnya apa? Mandahuluakan bakurban, hanyar baakikah, busia baduitnya bulan Muharram. Uma lawasnya lagi hanyar baakikah, karena maimbahakan kurban. Ini parak kalau kita hari raya Idul apa? Idul Adha. Jadi, nah ini pulang lah, bakurban nih pulang, banyak jua nang salah paham. Aku hudah jar. Ya. Aku sudah jar. Itu kalau jar banyak. Inya bakurban itu pabilanya masih hidup kita, duit ada, maka sunat muakkad setiap tahun menyembelih wan kurban. Nah, hudah itu baakikah nang seumur hidup sekali. Kalau bakurban itu setiap waktu kita. Kada kawa saurangan, kada kawa saban ikungan, apa anak banyak. 14 anak kan kalau bilang dua ikung sapi tuh. Abahnya haja, abahnya haja bakurban untuk dirinya dan pahalanya untuk sabarataan. Jangan saikung sakambing, sabarataan niatnya, jangan, pahalanya haja. Kada muat kambingnya ditunggang barataan. Jadi guru ai, pian takisah kurban pang tadi han. Jadi ada orang batakun hukum kurban saikung sapi itu kan jar gasan batujuh loko jar. Berarti jar, berarti jar sidin nang batujuh tu lah jar yang diangkutnya kaina nyubarang di titian ke surga nah. Kan sesuai "Adhimu dhahayakum fa innaha 'ala sirati matayakum." Inggih jar guru, bujur ai jar. Busiah pang guru jar di antara nang batujuh tu masuk naraka saikung beba. Hadanglah jar guru jar, aku bapikir hulu jar sidin. Ini jar sidin salah-salah jawab, aku ditawaakan murid nih. Jadi jar guru kaya ini tuh ai jar jawabannya jar. Batujuh tu memang mencatar sudah nih kandaraan ngintu, insya Allah diatarnya ke surga, cuma ngaran saikung tu masuk naraka, atarnya ai baandam hulu ke surga jar sidin. Jadi kena bila tuntung siksaan habis hanyar babulik maambili pulang jar. Padahal tu kadada jua pang dalam kitabnya, mah guru indah kalah pandir tadi. Guru ah. Masya Allah. Nah, jadi banyak papadah dari sidin tadi tu ulun banar ai tatambahan wara ai supaya daripada jua. Inggih. Nah, alhamdulillah selanjutnya kita dengarkan papadah nasihat dari guru kita. Pun, alhamdulillah pang pian hadir. Tapi rasa rugi guru yang pian kada madahi kami gitu nah. Ujar sidin kan, aku handak hadir haja di sini. Aku kada handak berceramah jar sidin. Aku handak hadir haja. Tapi mun sidin sudah hadir di sini, rugi kada dangari papadah sidin gitu. Barang guru ai asa satutumat kah barang ai. Sadua jam kada apa-apa aja. Inggih. Nah, hingga sini gin lah. Insya Allah kita sambung bulan akan datang. Insya Allah kita dengarkan nasihat atau papadah dari sini. Sallallahu ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa barik wa sallim ajma'in, amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim, wa la haula ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Pertama-tama, marilah kita bersama-sama mengucapkan alhamdulillah wa syukrillah sebagai rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat dan salam tidak lupanya juga kita ucapkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sama-sama kita muliakan dan kita hormati, yaitu para habaib, para syaraib, dan sama-sama kita muliakan dan kita hormati para alim ulama, guru-guru agama, wabil khusus yaitu sahibul majlis yang barusan, yang hanyar aja kita mendengar apa yang beliau sampaikan, yaitu Guru Muhammad Yanur. Mudah-mudahan Allah memberikan panjang umur, dalam keadaan sehat walafiat, dalam keadaan taat, dalam keadaan selalu dapat keberkahan yang luas, dan selalu urusan-urusan beliau dilancarkan dan diberikan hasil yang banyak. Yang sama-sama kita hormati yaitu tokoh-tokoh masyarakat, wabil khusus sahibul hajat, tuan rumah, siapa ngaran sidin tadi? Haji Tumat. Haji Tumat tadi lah. Alhamdulillah, kita sudah tadi mendengarkan apa-apa yang disampaikan oleh Guru Yanur. Masalah, alhamdulillah, pada malam hari ini beliau memulai pengajian yang sudah beberapa waktu libur, dimulai beliau dengan pembacaan kitab Ilmu Tasawuf ngarannya, nang disusun oleh urang Amuntai kah sidin tuh, Labiu. Jadi bagus banar ini ilmu nang disampaikan beliau atau akan dipelajari akan datang, ilmu tasawuf, ilmu yang kita diwajibkan menuntut ilmu sampai ke mati. Tasawuf itu adalah belajar ilmu nang diwajibkan kita sampai mati. Alhamdulillah, di daerah kita sini ada majelis, kemudian ada gurunya pulang, kemudian alhamdulillah masyarakatnya pulang diberi Allah Ta'ala hidayah, taufik hidayah mau datang ke majelis ini. Ini satu kemuliaan dan keistimewaan yang sangat besar. Apalagi daerah kita sini, alhamdulillah, semakin berkembang kebaikan dan, apa ngarannya, perkembangan-perkembangan kemajuan agama, kegiatan-kegiatan agama, maupun majelis, maupun kegiatan acara-acara lainnya yang bersifatkan ibadah, alhamdulillah, di daerah kita ini semakin bertambah. Karena kita ini bukan, kita ini kada hanya hanyar ini masuk ke daerah Kapuas. Kita dahulu, alhamdulillah, beberapa bulan sekali ada acara di Kapuas, di rumah Haji Sanusi dahulu, di tempat majelis Haji Sanusi. Alhamdulillah, sebelum Habib Fahri datang. Nah, jadi kita alhamdulillah beberapa bulan sekali ada ke daerah sini dahulu. Ya, zaman itu kan belum seberapa rami kayak ini lagi, pengajian-pengajian, kegiatan-kegiatan agama. Alhamdulillah, wayah ini kita lihat jauh perkembangannya. Ada majelis di sini, kemudian ada majelis di Kapuas di situ, di tempat Haji Sanusi masih tetap, kemudian majelis almarhum Guru Bakri masih terus, kemudian ada majelis siapa, Guru Ilham Humaidi dan guru-guru nang lain. Alhamdulillah. Karena kuatnya agama itu disebabkan dengan majelis dan pondok-pondok pesantren. Dan keberkahan kampung, daerah itu adalah sebab kemakmuran dalam kebaikan. Makanya kebaikan-kebaikan itu adalah nikmat yang paling besar. Jangan kita mengira nikmat nang besar itu adalah duit. Jangan. Nikmat yang besar itu iman, Islam, kemudian kebaikan-kebaikan atau amal-amal nang soleh. Kalau orang diberikan Allah Ta'ala iman, kemudian dijadikan oleh Allah sibuk dalam kebaikan, itu tanda pasti akan dijadikan Allah orang yang selamat. Itu tanda pasti orang itu dijadikan Allah dicintainya. Kalau nang lain belum tentu. Hebat banar tu jar. Istimewa banar karena sugih. Orang nang kada menyambah Allah pun banyak haja jua nang sugih. Nah, kehebatan nang lain misalnya dapat pangkat dan jabatan nang tinggi. Nah, orang nang kada menyembah Allah pun banyak haja jua diberi Tuhan pangkat nang tinggi. Apa haja kehebatan-kehebatan, keistimewaan-keistimewaan belum tentu menunjukkan Allah cinta. Tetapi kalau Allah menjadikan hambanya itu sebagai hamba yang beriman dan hamba yang selalu disibukkan dengan kebaikan, itu pertanda pasti tanda Allah cinta dan sayang. Itu kada bisa diserupai dengan istidraj, kada. Kada bisa diserupai dengan apa ngarannya lagi, sesuatu nang dimurkai Allah tuh kada. Kalau kelebihan-kelebihan yang lain bisa aja. Tapi kelebihan orang nang hidupnya beriman, kemudian lagi orang nang disibukkan Allah dengan kebaikan, itu pertanda akan dijadikan Allah sebagai hambanya nang selamat, nang dicintainya dan diistimewakannya. Ya, jadi nang bagusnya tuh kita ini nang apa, nang perlu kita pikirakan itu kalau hidup kita tuh banyak kosong dari kebaikan. Karena ujar ulama mengatakan, apabila Allah Ta'ala memurkai si hamba itu, maka Allah akan menjauhkan hamba itu dari perkara-perkara yang bernilai ibadah dan orang-orang ahli ibadah. Nah, itu jadi nang perlu kita pikirakan, aku ini ke mana beparak? Kawanku ni siapa dan nang kugawi nang banyak tu apa? Kalau kita senangnya, cintanya kepada orang-orang soleh, orang-orang baik, kemudian nang paling katuju kita menggawi-gawi nang bagus-bagus, nang baik-baik, maka itu pertanda kita itu didekatkan Allah dan dicintai oleh Allah. Nah, ini nikmat besar. Jangan kita menyangka nang lain. Asa tenang sudah, duit banyak misalnya. Padahal sumbahyang kada, ka tempat nang baik kada rajinan, baparak lawan orang nang baik kada mau. Jangan. Ini tanda belum, ini tanda-tanda orang nang kada dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cuma ya kadang-kadang karena kita jahil, lalu perasaan kita lebih berharga. Duit banyak, lebih untung kita merasa duit banyak daripada ibadah atau kebaikan yang banyak. Nah, jadi kita bersyukur kalau kita ini diberikan Allah Ta'ala perasaan kita cinta dengan nang baik-baik, dengan kegiatan nang baik. Artinya nang baik itu maksudnya nang bernilai ibadat, apalagi orang-orang nang baik. Alhamdulillah, kita melihat tadi datang ke rumah sini, majelis ini, masuk ke rumah, hibak di tawing gambar orang-orang lawan orang-orang baik. Ini satu kenikmatan bagi Pak Haji Tumat. Ini sidin suka aja kalau ngaran disambat Haji Tumat. Sudah disurungi sidin pang tadi lawan pintolnya lagi. Ini satu kenikmatan. Dan Allah akan menjadikan orang-orang nang mencintai orang nang soleh, keturunannya akan jadi orang-orang nang baik. Alhamdulillah, Haji Sanusi, alhamdulillah, anak beliau belajar agama, kemudian wayah ini menjadi guru jua, berdakwah jua. Alhamdulillah. Itu berkah cinta kepada orang-orang baik, orang-orang soleh. Nah, jadi itu untungnya. Pak Haji ini pulang hibak gambar siapa-siapa sidin tadi, nang sudah wafat atau nang masih hidup, nang dicintai sidin orang nang soleh. Maka dan kegiatan katuju kegiatan nang baik-baik. Kegiatan. Maka ini ada bungkus bingkisan apa ini isinya tuh, plastik tuh apa isinya? Mun wadah kami pengajian kadada babagi ini. Di sini ada banyu apa itu isinya? Mun di kami ini kopi pang nah di atas ini. Nah, hebatnya. Jadi alhamdulillah, mudahan banyak diciptakan, dijadikan Allah kita ini orang-orang nang kaya Pak Haji-Pak Haji ini. Pak Haji Sanusi, Pak Haji Tomat. Nya kelihatannya Guru Yanur ai, kita ni wahini kekurangan urang nang kaya ini. Mun nang jadi guru, insya Allah banyak aja. Wahini nih, agama kita nih kekurangan orang-orang nang diberi Allah rezeki nang banyak, nang mau memanfaatkan untuk kemajuan agama. Ini nang kurang. Jakanya banyak, kada ngalih baulah langgar, baulah masjid, baulah pesantren. Tetapi padahal orang Islamnya banyak. Nang baduit orang Islam banyak. Cuma nang mendapatkan keberkahan dalam urusan rezekinya itu sedikit. Jadi kita ini, ya itu tadi. Makanya mun ada haji-haji nang katuju memperhatikan kebaikan, memperhatikan agama, maadakan majelis, memperhatikan guru-guru, doakan mudahan rajaki sidin tambah banyak dan tambah lancar. Dan mudah-mudahan nang balum kaitu mudahan diberi Allah nang kaitu. Nya dua haja nang bulih kita itu bacita bagus, bacita-cita handak jadi orang nang alim, nang maamalkan ilmu dan maajarkan ilmunya, kemudian handak jadi orang nang baduit, nang baduitnya itu untuk kepentingan, untuk manfaat kepada orang lain. Itu bagus cita-cita itu. Mun nang lain kada, kada. Nang bagus cita-cita tuh, nang diperbulihkan Nabi. Mun handak melihat orang, untungnya kaya Haji Sanusi, kaya Haji Tomat, untungnya sidin dapat rajaki dari Allah Ta'ala, bisa memanfaatkan kebaikan. Mudahan ja kena aku atau anak cucuku kaitu jua. Itu bagus niat itu. Atau melihat orang nang beilmu, untungnya orang nang beilmu banyak dapat keuntungan sebab sidin, banyak orang nang bisa beribadah sebab sidin, berapa sidin dapat kebaikan, mudahan aku dan anak cucuku kaitu jua. Bagus. Kalau nang urusan nang lain kada, kada bagus. Untungnya jar haji si anu tuh sugih, banyak bisi rumah, mudahan kaitu, kada bagus. Bagus banyak motor, mudahan aku kawa kaitu, kada bagus. Boleh kita mencita-cita, minta rajaki, menghandaki usaha nang lancar, tapi jangan kada ingat adalah kebaikan untuk kebaikan kemajuan agama. Nah, jadi urang sugih nang pamurah lawan urang nang bailmu, nang ilmu tadi manfaat bagi dirinya dan bagi orang lain. Ini diberikan Allah tinggi derajatnya di sisi Allah. Artinya kita mamadahi kakanakan telah di pesantren tah. Jurang dua haja kakanakan ai mun handak jadi urang mulia dunia akhirat. Mun kada jadi urang alim atau jadi urang nang sugih nang pamurah. Mun kada sugih, mun kada jadi urang alim nang bujur-bujur kawa malajari urang, saurang mamakai, malajari urang pulang kawa. Atau jadi urang nang bausaha, nang berhasil dan bisa manfaat bagi urang lain. Lain pada itu, mahalali dunia haja, mahihibaki dunia haja hidup. Nih, kakanakan-kakanakan kita nih banyak, mudahan ai jadi nang kaya itu. Nang menggembirakan Rasulullah, nang menyebabkan Allah Ta'ala cinta dan ridha. Artinya, ya baguru sakumpul kan? Nah, itu kalau orang-orang alim bahari itu, anaknya, pabila anak nih mengaji, ya sakadarnya aja didorong ke anak berusaha pulang. Anak sidin kada jadi tuan guru, tapi jadi pengusaha. Pengusahanya nang jadi pemurah. Nah, itu manfaat. Itu nang mulia. Mendukung kegiatan-kegiatan kebaikan. Mendukung kepentingan-kepentingan nang menyebabkan agama ini tambah maju. Ini di mana-mana ini kurang kita sudah. Jadi bingung kadang-kadang. Makanya mudah-mudahan umat Islam ini selalu diberi Allah rezeki nang banyak, nang babarakat, nang halal. Nya bila rajaki nang halal tu kada usah dipintai, nya maulur haja kalau hagan kebaikan. Karena hal rajaki itu dari mana inya datang, ka situ nya babulik. Pabila rajaki itu datang dari nang halal, maka kembali kepada nang baik. Pabila datangnya dari nang haram, maka kembalinya kepada maksiat. Langgar kada tuntung. Kalau pang sababantal samin kada membari. Sabantal samin aja kada mau membantu. Langgar nih, kada tuntung, padahal duit banyak aja. Sabantal samin aja kada mau manukarakan. Tapi kalau urusan maksiat, kada asaan puluhan juta mengeluarkan. Jangan bingung. Berarti hartanya ini hasil haram, maka kembali kepada nang haram. Nah, dasar bujur. Kanapa jadi wayah ini? Kanapa jadi wayah ini ngalih kita? Nang kita cari ini ngalihnya, nang apa ngarannya, nang tangalih mencari di kekuatan agama kita ini adalah orang nang perhatian dengan harta. Kalau baulah pesantren, kita baulah pesantren mencari murid, insya Allah ada aja tah. Mencari guru sakahandak aja. Cuma mencari nang membantu tadi nang sulit. Kenapa? Karena sudah banyak harta orang Islam nang kadada berkahnya atau kada halal lagi. Apa nang menyebabkan kaya itu terjadi? Karena kita ini sudah dijajah oleh nang bangaran riba. Itu artinya ngalih hagan kebaikan. Karena harta nang haram itu arahnya kepada nang maksiat, kemudian apabila kita masukkan ke dalam parut, menghalang kepada kebaikan. Mudah-mudahan kita diberi Allah rajaki nang halal sabarataan. Biar banyak ya baguru sakumpul bahari, halal atau banyak. Lebih baik daripada nang mana sedikit, mana haram pulang. Mudahan rajaki dipermudah oleh Allah nang halalnya aja. Tentunya, mah itu di situ manfaatnya. Nya kadang-kadang orang tuh marimihakan. Bah jar kada perlu baamalan gen, kada perlu bawirid gen, kada perlu badoa. Pokoknya bila bausaha baduit haja tuh lah. Nah, di sini lain. Kalau kita minta rezeki kepada Allah dengan cara berdoa, dengan cara mengamalkan apa nang didatangkan oleh, apa nang diajarkan oleh Rasulullah dan ulama-ulama, pintu rajaki macam-macam. Allah akan memberi rezekinya itu nang halal dan berberkah. Sama aja pada bahuma, sama aja pada berdagang, sama aja pada bakabun, sama aja pada usaha. Cuma Tuhan bapilih memberi. Mun cagar haram, Tuhan kada bari. Mun cagar nang beberkat, nang halal, bari Tuhan. Nah, itu manfaatnya amalan dan berdoa supaya rajaki itu mudah. Ya, kadang-kadang nih wahini zaman nang canggih ini orang mahawai marimihakan kepada syariat-syariat. Sumbayang duha jar urang supaya parajakian. Kan ada kalau amalan supaya rajaki dipermudah, supaya diperlancar. Sumbayang duha, membaca suratul Waqiah. Ya kalo? Kemudian pulang macam-macam nang kita baca rajin nang antara adzan dan kamat subuh tuh. Cuman nang banyak tuh rajin nang membaca tukang adzannya aja. Ada kan nang ya Hayyu ya Qayyum la ilaha illa anta 40, la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin 100, subhanallah bihamdi subhanallah azim astagfirullah 100. Nang banyak membaca tuh tukang adzannya aja. Oh. Ada kita mahadang kamat. Nah, itu pintu rajaki nang bagus. Karena kan kita tah baamal mulai sebelum subuh sampai isyraq itu di samping mendapat keuntungan pahala akan mendapatkan keberkahan dalam kehidupan. Kalau kita baamal mulai babanyak amalan, banyak wiritan, kita memperbanyak amalan dan wiritan dan ibadat mulai asar dan maghrib atau maghrib ke isya, itu akan diperbanyak Allah rezeki akhirat. Jadi keduanya tuh, jadi mun kita baamal, rajinan baamal, baibadat mulai subuh sampai isyraq, nah itu tak pahala dapat, kemudian kelancaran masalah dunia diberi. Nah, kemudian bilanya sore atau malam, nang awal malam baamal baibadat banyak, maka itu kalancaran urusan akhirat, jaka baibadah nyaman. Jadi kedua-duanya tuh dunia akhirat. Cuma kita kadang-kadang lingah. Nanya ngaran iblis pang ada lah. Nah, makanya amalan-amalan pintu rajaki karajan urang tuh maamalakan banyak imbah subuh atau waktu pagi, karena memang itu waktunya Allah Ta'ala memberi. Jadi nya bisa aja pang tafaul tuh di agama gin ada aja tafaul tuh. Itu ada urang sugih, nya kada bisa malandau bilanya baisukan nih. Jadi pabilanya pagi tuh ada urang sugih, pabila pagi tuh pasti sudah inya membukai jendela lawang. Apa aja kita anunya tuh, apa ngarannya rahasianya? Jarnya supaya malaikat nang membawa rajaki itu gampang masuk. Ada di kitab pagi tuh kuncinya pisit banar. Itu tafaul ngarannya kan. Walaupun malaikat tuh kada nang harus dibukakan lawang, tapi itu kan tafaul ngarannya. Nang kaya kita tuh baakikah. Baakikah, oh, kalau baakikah, baakikah tuh menyembelih kambing, ya lah, atau menyembelih sapi. Itu makruh tulang apa binatang nang akikah tuh diracak halus-halus tuh nah, makruh. Mun kawa gin baikungan aja kambingnya tuh rasanya. Kenapa jadi dimakruhkan? Karena tapaulan supaya anak itu kena jangan cacat sudah ganalnya. Mun hari tarabah apa unda kira-kira bekas cancang bahari itu nih. Hah? Dihukum ada istilah tapaul. Baakikah, ada kalau baakikah aja. Sunat muakkad kalau tuh maakikah he. Urang nang bisi anak, anaknya itu sunat muakkad diakikah he. Jadi banyak nang betakon guru Yanura, mana afdalnya jar, baakikah lawan bakurban, itu lain masalah. Nah, bakurban itu apabila kita baduit, bila kita toh, Pabilanya kita hidup bulan hari apa, Idul Adha, pas hari raya haji dan tasyrik, duit ada, nah, sunat muakkad kita bakurban. Kalau baakikah itu lain pulang. Baakikah ini pabila ada baduit, baakikah, balum baakikah, atau anak kita balum baakikah, bila ada duit, baakikah. Ada harus pabila mun mandahuluakan misalnya apa? Mandahuluakan bakurban, hanyar baakikah, busia baduitnya bulan Muharram. Uma lawasnya lagi hanyar baakikah karena maimbahakan kurban. Ini parak kalau kita hari raya Idul apa? Idul Adha. Jadi, nah ini pulang lah, bakurban nih pulang banyak jua nang salah paham. Aku hudah jar. Ya. Aku sudah jar. Itu kalau jar banyak. Inya pabila bakurban itu pabilanya masih hidup kita, duit ada, maka sunat muakkad setiap tahun menyembelih wan kurban itu. Nah, hudah itu baakikah nang seumur hidup sekali. Kalau bakurban itu setiap waktu kita. Nukar kambing atau nukar sapi nang ganal, kan kaya itu kalo sunahnya. Nang kuat pulang, balangnya warnanya kawa nang putih. Nah, nang jangan tapi apa, supaya bagus, itu hagan tunggangan. Karena itu untuk pas kita serahkan, kita pasrahkan untuk perintah Allah, untuk melaksanakan perintah Allah. Kambing misalnya, kada kawa saurangan, kada kawa saban ikungan, apa anak banyak, 14 anak kan kalau bilang dua ikung sapi tuh. Abahnya aja, abahnya aja bakurban untuk dirinya dan pahalanya untuk sabarataan. Jangan saikung sakambing, sabarataan niatnya, jangan, pahalanya aja. Kada muat kambingnya ditunggang barataan. Parak kita hari raya Idul Adha. Ini sudah masuk bulan Julkaadah lah inilah. Masuklah. Nah, Julkaadah ini termasuk bulan Syahrul Hurum. Julkaadah, Julhijjah, Muharram, Rajab. Ya lah. Ampat bulan nang lebih diistimewakan Allah daripada bulan-bulan nang lain selain Ramadan. Mun Ramadan tu kada dihitung tu kapalanya udah. Mudahan kita kebaikan meningkat tarus. Kada apa-apa masalah nang lain tu, nang penting kebaikan meningkat tarus tu nang penting. Mudahan kita semakin tuha, semakin tuha, semakin handak beribadat aja supaya meninggal dalam keadaan ibadat. Ada kalau nang dalam doa tuh, Allahumma tawaffana fi ibadatik wa jihadan fi sabilik. Itu nang kita itu supaya mati dalam keadaan ibadah. Karena orang mati dalam keadaan ibadah itu jelas sudah mati dalam keadaan husnul khatimah. Kira-kira sabarataan matian aja kalau kita di sinilah. Biar banyak makan tumat mati jua kena. Matian barataan. Nang dicari ini husnul khatimah, mudahan kita sabarataan. Cuma nya sesuaiakan dulu lah. Kaya di bajalan jua ya. Mun handak misalnya ka mana, ka Kapuas atau ka Palangkaraya, iringi nah. Kalau jalannya. Nah, mun kita handak ka Banjar ka situ ampahnya, kada mau sampai. Handak mati husnul khatimah, tapi kalakuan kada baik. Ini bahayal banar aja. Sesuaiakan. Wa kullun muyassarun lima khuliqalah, tiap nang dipermudah Allah itu nang ditakdirkan. Makanya kita bersyukur nah, bersyukur banar kita nang duduk-duduk di pengajian rajinan, nang hakun umpat sembahyang berjamaah rajinan. Ini jangan dilapas lagi. Apa haja kendalanya, apa haja halangannya, jangan dihirani, karena ini jalan alamat sudah tanda Allah akan menjadikan kita menjadi orang nang dikit apa nang baik dan mati dalam husnul khatimah. Ditakdirakan Allah dalam kebaikan. Tiap-tiap nang akan ditakdirkan Allah itu nang dipermudah. Bila orang meninggal dalam keadaan baik, mesti nang dipermudah nang baik-baiknya aja tuh. Pabila nang kada ditakdirkan Allah kada baik, akhirnya mati, dibawai kebaikan saling alihan. Disadiakan motor, udah. Kada baungkus kada motor nih. Ampun apa ngarannya panitia nang misalnya membiayai atau urang tuh misalnya maundang, nah sudah disiapakan motornya, disiapakan urang, datang diberi makani urang, disambut urang. Nah, ya tuh maka bawai nang dudi kena, aku kada kawa dah, kada tahan lagi aku jar, bedingin. Kada kawa kaanginan lagi, rupanya kada bisa bahinak kawa. Macam-macam alasan biasa dibawa baik. Imbah bacatur. Kawan bawai bulik kaina dulu jar, balum lagi. Nah, ada kita nih supaya maintrospeksi diri itulah. Apalagi pengajian bagusnya tadi Guru Yanor menyampaikan masalah ilmu, masalah manakib-manakib. Ya kita pengajian Abah Guru Sakumpul bahari kada lepas daripada sejarah urang wali itu. Inya aja kaya ibarat anu tuh, mun mengaji nih kita mengaji lah, mun mengaji nih kita bagus lah, kemudian maamalakan bagus lagi. Nah kemudian kalau kita mendengar manakib pang, situ saini dapat rahmat. Nah, Abah Guru Sakumpul bahari pengajian itu kada lepas dari ada kena kisah urang-urang soleh. Ada kisah urang-urang wali dibuati hukum agama, masalah ilmu. Jadi untung hadir di majelis ilmu ini. Ini hadir di majelis ilmu ini gawiannya nyaman tapi upahnya banyak. Maka ini nang dicari kalau berusaha rajin. Ada kau bapandir bujur jua dinya. Kalau sifat karyawannya, urang tah misalnya bisi usaha nang kaya Pak Haji Tumat nih, bisi anak buah. Takuni ha tuh mesti anak buah, anak buah nang di perusahaan tuh mesti jaka kawa gawian nyaman, gaji larang. Ya kalo? Sama lo urang bajualan tuh. Siapa haja nang handak bajual tuh, bajual tanah apakah, mesti handak larang, nang manukari handak murah. Nah, kita ini menuntut ilmu dudukan kaya ini nah. Maka bagus disampaikan ilmu, masalah ilmu, masalah tasawuf kena, apalagi akan datangnya kan ini kan, ini belum membahas ilmu tauhid tasawuf, ini kan mukadimahnya tadi. Masalah aulia, berapa kita dapatakan? Biar guring ha duduk. Maka ya memang kita duduk di cucuk aja. Duduk di majelis ilmu itu nikmat. Buktinya apa? Paling capat taguring duduk di pengajian. Bulikannya singgah di warung sajam kada sigar mata tuh. Nah, jadi untung nikmat. Ayo, coba kita lihat-lihat orang-orang soleh-soleh itu adalah nang lepas daripada urusan ilmu. Ada Datu Kalampayan tuh nah, tokoh kita, tokoh besar kita. Apa jadi hibat banar Datu Kalampayan tuh? Karena ilmu. 60 tahun sidin, apa, 30 tahun labih mengaji ke Makkah menuntut ilmu. Bulik pulang, kada maurusi apa-apa. Ilmu pulang diurusi, maajar anak cucu, murid dan lainnya. Sampai sidin wafat. Nah, lihat kemuliaan Datu Kalampayan nang kita lihat aja, urang memuliakan, menghormati sidin, lawas pada sidin hidup. Coba sidin hidup berapa tahun? Datu Kalampayan tuh kurang lebih 105 tahun sidin umur wafat. Nah, sidin dimuliakan urang pang berapa ratus tahun? Nah, tadi 200 berapa haul sidin? Nah, 218 tahun. 219 tahun. Nah, 219 tahun sudah sidin wafat. Ayo. Kubur sidin kada sing kosongan. Kitab sidin dibaca urang di mana-mana. Tuan Guru Haji Kasyful Anwar, pendiri Darussalam. Umur sidin kada panjang, umur kurang lebih 50 berapa umur meninggal, sampai 60 tahun. Tapi tadi haul nang kada 80 berapa. Nah, kemuliaan yang diberikan Allah, penghormatan orang kepada beliau lebih panjang masanya sudah daripada beliau hidup. Apa nang diurus, nang digawi sidin? Ilmu. Makanya kadada sesuatu nang menyebabkan manusia itu hebat dan mulia dan derajatnya tinggi kecuali adalah sesudah iman dan Islam, yaitu adalah ilmu. Jadi untung kalau majelis ilmu ada, tinggal duduk aja. Maka bilang banyak kada ingatan bulik ka rumah apa nang disampaiakan. Ya tahu nih ha, bulikan. Napa teh nang disampaiakan? Aku kada kakaruan gin sih. Apang kawan higa bapandir haja. Hah? Kada sia-sia, tatap dapat pahalanya. Maka ganal pahala di majelis ilmu ini. Bejalannya aja tuh, salingkangnya aja berapa dapat keampunan? Salingkang 1000 apa, 1000 dapat apa, dapat derajat berapa, pahala berapa, keampunan berapa. Malaikat apa haja nang diliwati mendoakan daripada himungnya diliwati. Sampai-sampai apa jar, iwak-iwak nang ada di laut mendoakan kepada orang nang maurusi ilmu, guru atau nang maajar ilmu. Daripada saking mulianya orang hidup dalam urusan ilmu. Urusan ilmu ini maajar kah atau belajar, sama. Al-alim wal muta'allim syarikani fil khair, jar Nabi. Urang nang alim dan urang nang alim maajar dan urang nang belajar sama dalam kebaikan. Lain pada itu, kada ada nang baiknya lagi. Ada artinya bila kada ada hubungan itu. Oke, apa ibadah tam jar, ibadah nang lain, mun kada ada ilmu kada jadi baik jua. Jadi utama ke ilmu ini, masalah ilmu utama. Para nabi itu semua diutus urusan ilmu. Berdakwah. Mun wayah ini bah kita nyamannya berdakwah. Coba Nabi Nuh. Nabi Nuh beribu-ribu tahun, berapa? 900 tahun berdakwah. 80 urang han maumpati sidin. Hah? 900 tahun, 80-an aja nang maumpati. Guru Yanur berapa udah di sini? 3 tahun. 3 tahun. Delapan ini nah hadir. Nah, tapi nang wayah bahari jua. Jadi kita jangan jua merendahkan urang-urang bahari, jangan. Urang bahari itu tetap hebat karena perjuangan kita memutik hasilnya. Durian tuh kalau tanaman urang bahari nang banyak kita makan wahini. Janganlah. Urang bahari kasihan aja pang, tanaman tantu tamakan mananam tuh. Tanaman bahari nang tamakan wahini. Nah, kaya itu jua. Karena apalagi urang bahari itu melihat kaini nang ngalihnya dibawai kebaikan. Lalu makin bahimat urang berdoa, tangah malam kada baguguringan, baibadat saja, mendoakan seberataan, kita mamutik hasilnya nang wahini. Tapi hasilnya tetap beliau-beliau itu dapat. Nah, jadi kita jangan berjauh lah daripada majelis ilmu. Walaupun sudah tahu masalah ilmu, tetap manfaatnya dan nilainya itu ganal. Nya jangan kaya duit jua. Ada lah urang mencari duit tuh mantangan sudah baisian ampih. Ada lah. Nah, padahal banyak ai udah, tapi mancari lagi. Kenapa? Inya tahu manfaatnya makin banyak makin bagus. Nah, kaya itu jua. Mengerti ya? Kaya Habib Anis misalnya sidin. Walaupun DPR misalnya, DPR kalau sidin. Apabila babaju kaini sidin disambat Habib kan. Bila bakaina takanan nang bajas badasi bapak. Bukan hilang Habibnya kada pang. Cuma anu sesuai anunya tah. Bacaannya. Boleh aja. Nya nang penting hidup itu mengaji. Jadi apakah bagus saja. Padahal nang kada pintarnya ha, jadi apa-apa. Nah, inya karena rusaknya apa aja, mesti urang nang kada tapi baiman sebabnya. Pemerintah karusak, pemerintahan karusak, negara karusak. Gara-gara apa? Gara-gara kada menjalankan cara-cara dalam urusan agama. Coba anda ke, coba misalnya lah, nang badagang, nang bausaha, urang nang bailmu barataan, pamurah barataan, Pak. Kemudian pulang kadada nang batitipuan. Karena tahu kada boleh caranya. Nang jaka timbangan dasar pas, jaka takaran dasar bujur, jaka misalnya nang barang nang cacat dasar dipadahakan, karena urang beilmu barataan. Makanya setiap orang nang berilmu akan membawa keberkahan. Makanya bagus banar di mana aja apa aja jaka kawa urang nang beriman, urang Islam nang beriman dan berilmu berpengetahuan, makmur dengan kebaikan dan kebahagiaan. Di rumah aja gin sarumahan mun barataan beilmu rame. Rame. Laki beilmu, bini beilmu. Nang laki menyayangi, memperhatikan lawan bini, nang bini pulang menghormati dan maasi lawan nang laki. Beilmu berataan. Coba mun nang laki beilmu, nang bini kada beilmu. Duit haja dipinta. Maasinya kadam. Nah, jadi alhamdulillah, mudah-mudahan tambah berkembang majelis ilmu. Anu, Guru Yanur sidin masih sihat, jadi kawa ke mana-mana. Di sini sebulan sekali, di mana-mana aja sidin tadi. Ada di mana, daerah Pelaihari, di mana-mana. Nah, urusan ilmu pang ke mana-mana bagus, semakin jauh perjalanan semakin banyak kebaikan. Makanya kita tuh gembira jua, katuju jua kalau majelis-majelis misalnya kita takana pas dihabari urang kadang-kadang ampun majelis, kanapa jadi kita kawa katuju aja? Ya, ibaratnya tuh mandukungakan sedikit demi sedikit dalam apa? Supaya bujur-bujur majelis ilmu itu kita hadiri. Karena kadada nang bagus kalau kita lepas daripada urusan ilmu. Jadi mudah-mudahan pada malam hari ini kada satumat aja, berjam-jam parak nah. Nang di sini parak ai bulik, nang kuitan jauh ada nah. Apalagi Guru Yanur ka Kalua sidin bulik. Mana bahasanya panjang, perjalanannya panjang. Alhamdulillah, mudah-mudahan daerah kita ini selalu bertambah kebaikan. Kemudian mudah-mudahan di mana-mana makin bertambah orang-orang baik. Nah, kayak di Kapuas kayak Ibu Haji Sanusi, kayak Haji Tumat, mudah-mudahan makin babanyak nang kayak itu Tuhan menjadiakan lah. Kemudian makin bamakmur agama. Mudah-mudahan kakanakan-kakanakan ini mau belajar agama supaya jadi orang nang bakti dengan kuitannya, dengan Rasulullah, dan taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kita sabarataan menjadi orang nang dicintai Allah dan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Itu nang kita sampaikan. Mudah-mudahan ada manfaat dan berkahnya. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jazakallah khair. Terima kasih banyak kepada guru kita yang banyak sekali memberikan papadah dan nasihat sidin lawan kita. Jadi guru ai, pian takisah kurban pang tadi han. Jadi ada orang batakun hukum kurban saikung sapi itu kan jar gasan batujuh loko jar. Berarti jar, berarti jar sidin nang batujuh tu lah jar yang diangkutnya kaina nyubarang di titian ke surga nah. Kan sesuai "Adhimu dhahayakum fa innaha 'ala sirati matayakum." Inggih jar guru, bujur ai jar. Busiah pang guru jar di antara nang batujuh tu masuk naraka saikung beba. Hadanglah jar guru jar, aku bapikir hulu jar sidin. Ini jar sidin salah-salah jawab, aku ditawaakan murid nih. Jadi jar guru kayak ini tuh hai jar jawabannya jar. Batujuh tu memang mencatar sudah nih kendaraan ngintu, insya Allah diatarnya ke surga. Cuma ngaran saikung tu masuk naraka, atarnya ai baendam hulu ke surga jar sidin. Jadi kena bila tuntung siksaan habis hanyar babulik maambili pulang jar. Padahal tu kadada jua pang dalam kitabnya, mah guru indah kalah pandir tadi. Guru ah. Masya Allah. Nah, jadi banyak papadah dari sidin tadi tu ulun banar ya tatambahan wara ya supaya daripada jua. Inggih. Nah, alhamdulillah kita terima kasih banyak sidin kawa menyempatkan diri sidin bahadir ke wadah kita. Alhamdulillah kita berharap barakat sidin hadir di sini. Mudahan kita dapat barakah sidin, dapat barakah guru-guru sidin. Mudahan kita kawa istiqomah sabarataan. Amin ya rabbal alamin. Terakhir doa, Habib Anis. Amin, amin. Amin, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad fil awwalin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammad fil akhirin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulub bi dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa qutil arwah wal jazaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Maulana ya mujib ya hadiran la yaghib, tawassalna ilaika bil habib, tawassalna ilaika bil habib, tawassalna ilaika bil habib sallallahu alaihi wasallam agrib. تقضي حاجاتنا يا الله، تقضي حاجاتنا يا رحمن، تقضي حاجاتنا يا رحيم، والحاضرين والمسلمين كريم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا ربنا يا كريم، يا ربنا يا رحيم، أنت الجواد الحليم وأنت نعم المعين. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين. بجاه طه الرسول، جد ربنا بالقبول، وهب لنا كل سول، رب استجب لي آمين. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين. والسلام على شفيع الأنام والآل نعم الكرام والصحب والتابعين. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين. الله منكم. منا ومنكم، تقبل يا كريم.